Omorai bw'obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Mosike Raila Amolo Odinga mogaso bw'rituko ria rero nere nigo anyare koba gakwa okoboko eng'ana igoro y'omoswada bwe chibesa gose eng'ana eyio anyare koba gekoimokia riberera ime ense ya Kenya ng'a omonto oyomo eshiringi eyemo naboigo ekura eyemo one vote one man one shilling oyio onyara koba gokorwa gose chingaki anyare koba gakonyora oroboti rw'ekomiti eyanyaete koba gekorosigwa ya Limuru Tree ande mono ere konyara koba gekorigereria amaganio y'abanto ba Mount Kenya. Boigo omorai oyio nigo anyare koba kagoteba buna Kenya ase konyara koba gekotumeka omorobiri oyio nigo eraenekia buna chinsemo chia Kenya chikonyara koba chikonyora amagenderero kobwatekana buna ebango eri bakonyara koba korwa naboigo abanto bakonyara koba gotoka ase ensemo eyio. Raila nigo are gokwana ayio chingaki are konyara koba gakoegwa oroboti oroikenu Igoro ya Rimuru-tiri orwa Nyakoa rokobwatokwa amo na Jeremiah Kioni. But this new constitution was finally a compromise, it was still a work in progress. There are several areas which still need to be looked, looked at, particularly the devolution chapter. But in the devolution, we talked about equity in sharing of resources in our country, not equality, equity in sharing of resources in our country. That means you actually take count of the numbers of the people where they are, because the services are primarily first and foremost to the people. So uh, one of the points that was discussed extensively during these deliberations in Limuru, according to information that we now have, is this issue of resource sharing of our country. Somehow this thing has been misrepresented as if it is discriminating against other parts of our country. Nothing could be further from the truth. It is not a question of discrimination. We want to ensure that each and every Kenyan gets a fair share of resources created by our sweat. This is what it is. It cannot be right that some children should get more money as bursary than other children in other parts of the country. And I think this is a conversation which, if we have it openly, in a open dialogue, we'll be able to convince majority of our people that this is the right way to go. And that's why in the BBI we had proposed it. We proposed it. Many some people don't want to hear it, but we want to ensure that each and every Kenyan is fairly treated, equally treated. And that's why we're saying we talk, we agree with this phrase that is one man, one vote, one shilling. I agree totally with this. I mean, I don't, I'm not a, never populist. I always talk with my mind openly. I know that it may not be very popular in some quarters, but let us have this conversation. As a people, let us have this conversation.